Selamat datang teman-teman. Nah, kita lihat aksi keluarga Upin dan Ipin disatroni oleh makhluk asing, makhluk luar. Kita lihat yuk reaksinya. Wah, wah, wah. Ternyata mereka berubah jadi Ultraman, teman-teman. Nah, teman-teman, kakak menjadi penasaran nih. Apa yang terjadi ya dengan lambang-lambang yang mereka tunjukkan? Kita lihat ya, satu persatu. Wah, mantap teman-teman. Selanjutnya kita lihat yuk. Wah, keren juga teman-teman hulnya. Berikutnya kita lihat Bang Saleh. Wah, Bang Salehnya jadi Spider-Man teman-teman. Keren. सांवली सलोनी अदाएं मनमोनी तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं होनी ठंडे की बोतल में। Nah, demikianlah teman-teman. Semoga kalian terhibur. Jangan lupa bantu subscribe dan like-nya ya. Terima kasih.